You're listening to KICH 630, Hagåtña, Guam. Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis? Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fakkun pwan ach kapong ngonuk en pwipwi souneng, kinisou chapur pwan mwareiti Kot ren ach sia pwan chufengen ikenai. Non pwan eu ach program ren Paipen a Apasa. Ikenai sia pwan chiechi fengen me nouch ewe host ren Brother Alex Rumonio, nekunion annim ngonuk pwipwi. Nekunion annim, nekunion annim. Meta, kose mochen ka pwan ereni kich ika ifa usun ikenai? Wesewesen pochokun. Ngen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay, iwe, ikenai, eu ran mei wesewesen pwan interesting ngeni kich, pwe ifan, mei wor ekkei kapas eis mei weires me non Paipen. Nupwen sia kan come across, iwe sia osukosuk, ma, me rei chok nge ien met Paipen era, nge kese ien met en wokisin, en eu wokisin a aiti ngeniei. Iwe, epwe wor ekkei kapas eis mei saro usun napanapan nge weires ika fen osukosuk a ekiekich. Nge ikenai iwe sipwe achocho me pwan warou, iwe sia pwan kutta ponuan me non Paipen. Ke sinei met. Iwe ke poputa ne kapas nge upwe anchangei en minen mano. En porausen non mano era feinfeino chok. Iwe nge mei wesewesen okkokun. Turn upside down. Mei pung, mei pung. Iwe, ina pwata upwe chiwechi wau. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Okay. Ina sipwe, ika sia tori, iwe sia minata ikkei nesen. Ewer, mei pung, mei pung. Iwe, kinisou chapur. Sipwe ne kan pwan wau nouch ei phone number. Ngeni ese pwan nifinifin ion mi wor an kapas eis non ei fansoun, en mi tongeni om kopwe interrupt-ini ach ei program me kokkorikich. 671 689 9990. That's 671 689 9990. Ina nouch ena phone number. Ka tongeni kopwe kokkorikich ren om kapas eis non Paipen. Nge ika pwe ke chok mochen om kopwe mak ngenikich, iwe en mi pwan tongeni leave a comment fan nouch ei live video won Facebook, ika WhatsApp ngenikich won nouch ena nampa. Iwe, a wor pwan naf reniei, sipwene iotek me mwen ach sipwe tonong ach kei nesen. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei manau pochokun. Kinisou ngonuk ren pwan ei fansoun kaeo fengen om kapas. Kose mochen maing ai Kot, kopwe emwenikem o anisikem non om kapas. Fang Ngun mi Fel epwe pwisin pwan emweni emon me emon am. Omusano am tipis pwan am nipwakingaw maing ai Kot, akkaewin ngang ua inisi. Nge kose mochen maing ai Kot kopwe rongeikem o titikem ren noum Kot chon nang mi pin. Iei ach iotek me tingor ngonuk, non iten Jises Kraist omusano ach tipis. Amen. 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 Sipwe akkomwa ekkana. Okay. Iwe mi wor ekkei fitu kapas eis. Ru. Era, en ewe kapas eis, era pwata sia apasa pwe Kein a pwisin punueni fefinan nge usun nge sia apochokuna ei manauen kokkongau fengen chok. Ei kapas eis ika ekiek ua feito seni emon chon ausening ngeni pwe, ifa, Paipen a apasa, chon Chuuk, seni Chuuk, omusano, sa pwan chon Chuuk. Seni Chuuk, iwe ina na kapas eis, pwata sia era nge Kein e pwisin punueni fefinan nge usun ita nge sia fen apochokuna ei manauen, met ewe sia kan pwan kokkongau fengen ika pikach. Iwe ei kapas eis a en Tarnin Rufus. Kinisou chapur Tarnin, kinisou ngonuk ren ei kapas eis mi fokkun auchea. Ei kapas eis e feito seni ewe, non ewe fansoun iwe sia era, Kein e chok punueni fefinan. Iwe nge sia era ena pokiten ach ei program, Bible Talk. Bible Speaks. Bible Speaks. Bible a apasa. Iwe, won Bible Speaks, si aporausa met masouen non Bible. Ika e makketiw, ika e nom, iwe epwe tou. Ina met sipwe apasa. Ese wor met kopwe ponueni ngeni. A pwe mei fakkun pung met ena ke era. Fan ekkoch, pwe pwan ikenai, awewe chok ren, sise kuna iten supwa me non Paipen. Iwe, nge pwata sia era nge mi ngau nge ese mak non Paipen. Iwe me si angei seni met Paipen era kan context. Ren met mi angawano inisum, met mi niukono. Iwe me ikena ia sia pwan era, o, ina pwata supwa e ngau. Pwe mi atai ewe imwen pinin Kot. Ese necessarily apasa supwa mi ngau, nge pokiten mi atai ewe imwen pinin Kot, ina pwata. Ina pwata. Iwe, nge ren ach apasa pwe Kein e punueni fefinan, esap ren ach sipwe esenipato kokkongau. Pun ei napanap iei, me ren Paipen, mi okay non ewe fansoun. Pun ese wor aramas. Ese wor aramas, ese wor chiener. Iwe, ina pwata ra pwisin pupunu fengen. Forien Kot ei, esap forien aramas. An Kot kokkot pwe repwe poputa, nge ra poputa me non famini. Iwe ra tou nukun, ra parasa nukun. Iwe ina pwata ese pwan ngau ach apasa pun mei nom non Pukepin. Iwe nge, ifa, esap chok ren ach sipwe fori pwe sipwe kokkongau fengen. Non ekkewe fansoun mi en, non ei fansoun, iwe nupwen mwengeang ra pupunu fengen, ra handicap nour. Ra a wor terir. Pun en genes, en monun non inis renganura genes, iwe a kopai. Iwe nge me non ekkewe fansoun, ewe genes ren aramas mi wesen pochokuchok. Mi wesen, yeah, the pool of genes was very strong. Yeah. Iwe neman ina usun pun Kot e pwisin fori pwe epwe poputa me non famini. Ese pwan wor ngawan. Non ewe fansoun. Non ewe fansoun me. Ap fen pwan me iei, ifa. Ua kan pwan, ifa, esap ren ai ua ekieki nge a pwan me fite tawe fansoun a kan pwan eniwin me ena kapas eis ika ena ekiek. Iwe ngang mi chechemeni non ei fansoun ua kan sotuni me kaeo met Paipen a apasa. fan asengesin ena sokkun, iwe inet atun Paipen a era nge mommongeang a wes ar repwe chiwen pwan punufengen. Iwe ien ewe mei mettoch, I think it boils down to wesewesen epinononun auchean ewe kapas eis ren ika nge mi wor ekkana aramas ra pupunu fengen. Iwe ien ewe kapas eis, is it a sin? Is it a sin? Met eu tipis? Iwe, ai nuku epwe sano sensitive ika pun upwe fen apasau iei. Nge esap seni ach sipwe angaua ekiekich aramas, ach sipwe era nge sipwe apochokuna. Mei pung pwe sise kuna me non Paipen a era nge eu tipis. Pun ika si nennengeni sefani nepoputan, ika pwe sipwe era nge eu tipis, iwe ma wewe nge Kot ewe inventini ewe tipis. Pwe Kot e forati Adam, a pwan forati Eve. They come from the same father. Iwe a pupunua fengen nir. Yeah, they come from the same father, nge Eve e pwan feito seni chun rarar. Yeah, kinisou, mei pung, mei pung. Iwe, ifa sokkun na. Ewer, ewer. Mei wesewesen pung. Ai nuku epwe pwe controversial, epwe osukosuk, epwe chommong chon era a pwe eu tipis ena, ika ewer eu tipis ena, ika esap tipis ena. Nge ika si wesewesen me apaku ngeni nepoputan fonufan iwe sia kuna ifa usun an Kot a fori aramas. Iwe, kich meinisin si chok feito seni eu. Esap, wesewesen nuku pwe esap eu tipis. Pun an Kot kokkot ei si fetan fan. Iwe an kokkot pwe epwe usun nepoputan. Iwe ese pwan wor tipisin ar repwe mot fengen. Awewe wo, Eve me Adam, iwe a pwan feito, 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 e pasini Noa, e pasini chokkewe, eto won Isaac me, iwe, ir re pwisin ioteki pwe repwe no kut me ren fefin, ren aramaser. Iwe, pwan eto iwe, ifa, Jacob, pwan iwe chok. Pwan monun chok non mesan. Ika sipwe era nge non an circle. Abraham. Ina, me ren Abraham. Iwe, met ewe, ifa, met ewe re ani, re era non ewe, pun resap tongeni, re nom nein, ifa, nukanapen mi ngaw. Ar we mwich e chok surrounded. Iwe rese mochen repwe pupunu nukun. Re mochen repwe pwan no pupunu pwisin pwan ar. Exactly, exactly. Pun ewe, ifa, ewe aramasen Kot epwe chok nom non. Pwan iei mo, ina pwata si kan pwan, nupwen sia kut punuach, iwe si pwan, we're not looking to be unequally yoked. Sise kut chon imwach ren ach sipwe, epwe kupai fesen. Chon eu, ifa, ereni, chon eu namanam, chon eu education. Iwe ina. Ina wewen, pun en aramasen Kot epwe chok nom fengen. Rete, pun nengeni, ewe atun Balaam. Balaam me noun we donkey. Iwe, ewe, ena atun, ifa, Kot ese mut ngeni Balaam pwe epwe ioteki ekkewe chon Israel pwe epwe curse-inir. Efen iotekir pwe epwe feiochur. Nge, ifa, akunon ewe, epwe curse-inir pwe ewe mwichen ngaw repwe tonanir. Iwe, ese tongeni. Fetan, fetan e, iwe, mwirin, a advice-inir ekkewe anuon. Oupwe no wano pupunu ngenir. Ina ninnir chon Israel na. Ia, ar repwe pwan tonong keinan, iwe re pwan no re save-ini ekkewe aramas, chon ekis, iwe ra pupunu ngenir. Iwe, ina ngaunon, ifa, ena aramas, ewe Samon aramas na. Ngaunon pwe ren ar pupununong, iwe. Ina wewen ena mettoch, repwe chok. Unequal yoke, resap. Iwe, brother, kinisou pwe, you know, ke fen brought up a important, ifa, aspect ren ei mettoch, met popun sisap pupunu me nukun ach ereni ika ach, ifa ewe mwichefen ika. Ikenai me kich aramas iwe sia fori ena pwe sia ekieki nge it's okay. Nge me non Paipen iwe Kot ese mutata. Iwe, as a result, ikkei met a fis. A wor ruemon pair ra pupunu fengen. Mi sokkun ar, sipwe chok ani awewe sokkofesen ar nukunuk. Iwe, nupwen ra oupouputi, iwe nour kewe osukosuk. Osukosuk. Ose ennetin. Kich sia kan ekieki it's okay. It's okay. Nge me ren ekkewe nau, semirit ir mi wesen split apart. Esap, rese kuna tipeu fengen. Iwe usun ita nge Kot emon mi osukosuk me rer. Kot emon mi confusing ngeni ekkewe semirit pun, oh, okay, papa eno ikenan, mama eno ikenan. Iwe ina pwata pwan chommong serafo re chok marita, ra su. Ra pwan su. Ennet. Iwe, all right. Me ina, kinisou chapur ren ewe. Kinisou chapur. Oi. Ach ewe oruen kapas eis a nok nomona. Ennet. Oruen kapas eis. Okay. Apwe ita, ifa, mi wor feiochun ewe kapas eis, chon are angei seni, ifa itan? Tarnin. Tarnin. Pwe esap ren ach sipwe, ifa, sipwe fori pwe sipwe sokkongaw fengen nge si fen wau met kei e nom non Paipen, pwe sipwe sinei masouen Paipen. Amen. Ina. Amen. Amen. All right, iwe mi wor en oruen kapas eis, ei kapas eis iwe en Happiness me Michael. Oh, Happiness, Happiness. Era, met wewen an Jises apasa pwe sipwe usun ekkewe semirit, iwe sia tongeni tonong non ewe muun nang? Ua met. Kinisou chapur ngonuk Happiness. Me Michael. Me Michael. Popun, mei kan, ifa, mei kan, cheki ewe men. Mei kan kono napanapen semirit. Nupwen en semirit mei chuen, ifa, kukkun. Iwe wesewesen rongosich ngeni mama ngeni papa. Iwe, non ideal family, e chok nom fein arun mama papa. Iwe, ina met Kot e mochen. Epwe mochen epwe chok nom fein arun. Aruni. Pun nupwen epwe wor, ifa, mettoch epwe afeiengawa, epwe suri. Epwe suri ewe Sam. Epwe suri Kot. Ina met an Kot mochen. I e mochen epwe protect-inuk iteitan fansoun meinisin. Ke katon, ia ei choin me Hawaii. Merika. Merika. En fansoun ese wor monien rent, monien mwo, iwe osukosuk in me sam, iwe nge rese pwan pwari ngenir nour. Iwe nge now, rese pwan osukosuk. Pwe re chok ewor ar epinukunuk. Pwe mommy, daddy, they'll fix it. Amen. Praise the Lord. Ina akkaewin, now ewe Jises e mochen sipwe usun chok semirit. Kese pwan, esapwe. Ua netipan mettoch ren om ka share ngenikich usun ena experience nefinach ururun ngeni Kot. Met ewe touch re pwe ren om na era nge semirit nupwen mama me papa ra kitipepe, ra kan osukosuken masouen non imw, tufichin. Nge kewe semirit, ir mi chok usun nge innocent ar we ekiek. Ir mi chok trust mama me papa. Wesewesen, wesewesen trust. Netipan me mokut ren. Iwe epwe ina usuch. Ina usuch. Ina met e mochen pwe sipwe fori. Nupwen epwe wor ach osukosuk, iwe sipwe chok wato won. Sisap eani osukosuk. Sisap eani ourek. Sisap stressed out. Amen. Ennet, ennet. Ua met ren ukukun anonnonun me met ei Jises a apasa. Nge ina wewen. Ina. Ina wewen. Ina. Wewen netipach epwe usun ena anukunuk kana semirit, wesewesen epinukunuku ewe Sam me ewe In. Iwe nge epwe pwetete, pun nupwen ra teenage, iwe ra independent. Ra kon pwan ekis pochok ngeni ifa, kokkotun famini, rese pwan tipeeu ngeni no. Iwe, ina na, ifa, Jises era ekkan semirit, ekkan mi chuen, ir mi chuen tipepwetete. Pun met an mochen epwe tour ngenir. Iwe repwe tongeni rongorong. Met e mochen repwe fori, ika resap fori, epwe chok tour ngenir, iwe repwe rongorong. Amen, amen. Ua kan pwisin akkan changei ewe fansoun Jises a ereni ekkewe chon kaeo nge, ika nge ousap fen usun ekkei semirit. Pwe wewen, ika ua kan pwan pwisin picture-ini nge meni ekkewe chon kaeo ra kan, osuno. Nge ekkewe semirit rese rongorong ngenir pwe mochen chok sano ren Jises. Mochen chok sano ren Jises. Ua met mwa. Nge meni epwe ne kan pwan ina usuch. Ika sipwe fen ina. Ika ewe Setan epwe block-ini kich nge sipwe chok, nge sipwe chok kitipepe. Sipwe chok kitipepe. Ika e knock us down, iwe nge pwan pwata. Wesen peni no chok wesen pwan kitipepe. Kitipepe ngeni Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Satun anneani mo ena wokisin. Matiu sopun 18, wokisin 3. Ika ia me ia sia angei me ia ei kapas eis. Era Jises a apasa, ennet upwe urenikemi, are ousap kun sefan o wewe ngeni emon semirit, ousap fokkun tongeni tonong non ewe muun nang. Amen, amen. Pwan, mi pwan wor ewe, suffer those little children to come to me. Pwan chok non Matu. Iwe pwan ena. Kesap epetir, kesap riaffour, mut ngenir repwe torei. Amen, Jises. Amen, amen. Iwe, amen. En mi wor ena ekiek pwipwi, nokun sipwe kan pwan akkotona. Sia fen establish-ini me met Paipen a apasa pun ina wewen ena sipwe usun ekkan semirit ren ach fokkun epinukunuku Kot. Iwe nge ewe ekiek re era nge kewe semirit ir mi, ifa, nimenimoch ika ir mi innocent ika usun ngang mi pwan apasa, nge how innocent are they actually? Or how, met, ifa usun ar ese wor tipisir ika ifa? Ien met Jises era, era ekkewe semirit re kechiw, atun Erot we ninnir. era pwe repwe nom nang. Iwe, wewen ma nge ese wor. Tori ukukun, tori ar tori ierin accountability. Nupwen ra sinei mi och me mi ngaw. Iwe nge me mwen ena, iwe ese wor. Ese wor. Re wesewesen. Kinisou, kinisou. Ewe, anuku, ewe wokisin ewe era nge meinisin aramas tipis chok. Meinisin aramas ir mi tipis. Iwe, mei pwan include semirit me non ie, ika si apacha ngeni met ena, ei sia era nge nupwen ra tikeri ierin accountability. Iwe, mei make sense ach sipwe tongeni era nge ir ra upunong me non ei nenien tipis. Re uputiw non fonufan non nenien tipis. Iwe re ir mi innocent. Tori ar repwe tori ewe ierin accountability. Iwe ra pwan, ifa. Keran pwan inatun. All right. Amen, amen. Mwareiti Kot. Iwe, ikewe, ifa, ekkewe ru saingon ach question. Pun si tumunungauno, si monukano ach kei question. Iwe si, ika na kon nomu kapin non neiei. Ei telephone nge sipwe chuen kuna. Iwe ina pwata sa mwo sipwene mwo switch gears. Sipwene no ngeni ekkan wokisin mi aro weires me non Paipen. Iwe, ai nuku ei aunungatin kapas eis mi wesewesen fen, ifa, fit ngeni ewe ewin. Usun fen pwan ngeni pwan en. Mei chok wewe fengen. Iwe, ei wokisin sipwe wato nefinach, ewe wokisin sipwe no era nge mi weires, e mak non puken Genesis. Genesis sopun 6, wokisin 2 me 4. Genesis sopun 6, wokisin 2 me 4. Ka pwan anneani. Ngang upwe anneani. Era, nge noun Kot kewe chon nang mi ngawano ra nennengeni niochun noun aramas fopun. Iwe ra punueni chokkewe ra efich. Wokisin 4, era non ena fansoun, pwan non fansoun mwirin a wor mwanimong won fonufan, ir chokkewe noun aramas fopun ra nounou me won noun Kot kewe chon nang mi ngawano nge ekkei mwanimong ra itefouno non ar nemenem me pwora non ewe fansoun nom. Iwe, ikkena ir ekkewe Nephilim, Nephilim. Giants. Ekkewe giants. Iwe, chommong chon wewe ngaw ren ei wokisin. Ei wokisin non Genesis. Pokiten ekkena aramas, ekkena giants, iwe ra ekieki pun chon nang re punuenir, pupunu nour, ifa, pupunu aramas. Iwe ina an mwirimwirir. Nge esap ina. Kich pwan noun Kot. Sotuni 1 John sopun 2 wokisin 1. Iwe, ka pwan mut ngeniei chok. 1 John sopun 2 wokisin 1. Nge ewe, ena me na pwan sneak ita chok wom. Aha. Iwe mei pung. Iwe sipwe pwan niwinsefan ngeni ach ei kapas eis mwirin ach ei break. Kot a finikuta seni chok ne poputan. Sipwe kinisou ngeni Kot, Semen ach Samon Jises Kraist, pun a efeiochu kich non Kraist ren ekkewe feiochun ngun meinisin ra nonnom nang. Kot a efinikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis, pwe sipwe pin o unusoch me mwen mesan. Efisos sopun 1, wokisin 3 ngeni 4. Paipen a aiti ngenikich usun an Kot echenikich pwe a fen finikichita me mwen an fonufan esamo fis. Pwata? Nengeni Efisos sopun 1 wokisin 5. Pwe a pwisin affata ngenikich met popun. Era non an chen a fen afinikich pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren chan Jises Kraist. Pun iei usun met a apwapwai netipan. Efisos sopun 1 wokisin 5. Iwe, kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan niwin seni ach ewe break. Sipwene pwan soposopono won ach ewe kapas eis sia ukutiw seni. Nge me mwen ach sipwe tonong sefan ach ewe kapas eis, iwe ngang upwe kan tingor pwetete ngonuk, kose kan mochen sipwe kan pwan poputa sefan ren iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang. Kinisou ngonuk ren ei fansoun spend me kaeo om kapas. Kose mochen maing kopwe kapas non am, kapas ngenikem, o pwan nounou awem me kapas. Kose mochen kopwe amanamana ekiekim, asuwona ekkewe chon efitiar ika Setan me ekkewe timon pwe resap osukosuk ei fansoun. Kose mochen maing ai Kot upwe tingor non manamanen ewe Ngun mi Fel kopwe uwato nefinem, pwe om kapas epwe tour non kinamwe, non pwetete, pwan non weweoch. Kose mochen maing emwenikem. Non iten Jises sia iotek me tingor, omusano ach tipis. Amen. Amen, amen. Iwe, si left off ach sipwe, ifa, me mwen ita sipwe fen anneani nouch ewe wokisin non Paipen. Ifa iwe, Son 1:12. Met, ewe, nouch ewe wokisin ita sipwe aewin Son, 1 John 2nd, verse 1. 1 John 2, verse 1. Okay. Ka pwan ngeni ewe chok ekis ei fansoun. Ewe Son. Sopun 2 wokisin 1. Era ngang ua makkei ei ngenikemi, nei kana, pwe ousap tipis. Nge are emon a fori tipis, a wor emon mi penikich, Jises Kraist. Iwe. Iwe, eniwini nepoputan na. Era ngang ua makkei ei ngenikemi, nei kana, pwe ousap tipis. Nei kana. Me ren Kot kich meinisin noun. Amen. Iwe, ina pwata Genesis era ekkewe daughters of men ra pwan pupunu ngeni ekkewe sons of God. Nge esap sons of God in the sense that they're angels. Apw. Esap ina. Pwan sipwe chechemeni pun faminien Set, ewe, Set pwe, ifa itan we? Set, Set. Set, faminien Set, ina siwinin ei pon. Iwe ir ewe faminien Kot. Ir ewe re kefinita me ren Kot pwe repwe noun Kot aramas. Ekkan meinisin me nukun, iei ma, en maun Israel, mi pwan pachenong non ach ei lesen. Pun noun Kot aramas, ikkan re nom non fonuen ren. Iwe nge, ifa, ekkewe terrorist, iwe nge ikkena ir noun, ita sipwe era, noun Kot mi mwenicheno. Ina, ina. Noun Kot mi mwenicheno, iwe faminien Kot. Iwe ina. Ina pwata re kon watte. Pun ewe genes, ewe si fos ren, pool of genes, mi wesewesen, mi active, mi wesewesen pochok. Iwe ina pwata re. Ai nuku Adam me pwan Eve pwan ir mwan me. Oh, wesewesen, ir chon iet. Pwe non ewe fansoun, iwe kich aramas kich wesewesen giant. Iwe iei sia pokiten ei gene pool a ngauno, iwe sia shrink. Kesap ina pwe ngang mi moch nge kettam. Wewe ke ra ko watte ai tipis ika. Ai. Si chok urumot. Ua pwan akkanneani nouch ei puk, ei si me non, ren ekkan kapas eis iwe, mi wor ren, ifa pwan ew idea, ifa pwan, sani me non. Ren en fos sons of God, iwe mei pung pun Paipen mi nounou ren nefinen pwan ekkewe chon nang. Iwe mi pwan nounou ren noun kewe aramas. Usun met en mi era, kewe faminien Kot, kewe aramas mi anneasochis ngeni Kot. Nge me non ei specific wokisin, non ei Genesis sopun 6, iwe epwe saro ititin ngau ach sipwe era nge ekkewe chon nang, ekkewe re feitiw ra pupunu ngeni ekkewe fin fonufan, mwirin iwe ra nouni ekkewe Nephilim ika ekkewe giant. Iwe mwirin ewe noter, ika ewe fansoun, ewe Noa. Iwe ra niwiniti nang. Me ikeia epwene pwano nge sipwene kapas eis ngeni ika pwata epwe tufich ar repwe nom ngeni ekkewe aramas mwirin chok iwe ra angei niwinsefan ngeni nang. Ika pwata repwe etiw ra fori ar angangen tipis me met ekkana mwirin chok iwe ra pwan okay ar repwe niwiniti nang. Iwe, ina pwata si era nge kich mi nuku nge ena kapas sons of God, iwe, me non ei wokisin iwe refer ngeni mwirimwirin Set kewe. Mei pwan wor ei wokisin non Paipen non puken Jon. Jon sopun 1 wokisin 12, ka pwan mut ngeni ei chok pwe pwan no ngeni. Jon, ai. Kan omusano, omusano. Matthew, Mark, Luke. Iwe, iti, upwe pin hakini en pun a osukosukono pwan nei we Paipen. Okay, John chapter 1. Starting with verse 12. Iei met ei wokisin a apasa. Era, nge iokkana ra etiwa o nuku, i a ngenir ewe manaman pwe repwene winiti noun Kot, or become sons of God. Ika sons and daughters of God. Iwe, me non ei wokisin sia kuna an Paipen pwan address ngenikich aramas. Address ngeni ekkewe mwanin fonufan pun ir sons of God. Ekkewe ei wokisin era nge iokkana ra etiwa o nuku. Usun met ewe brother ka apasa, ekkewe faminien Kot. Iwe Paipen a ita ngenir nge sons and daughters of God. Iwe me ikei nupwen sia ochufengeni ei big picture. Iwe sia kuna nge ese tufich ita chon nangin nang repwe feiti, fori mochenin ngeni aramas, ar we noter, ra escape. Iwe usun nge Kot mi pwan mutaronong sefan ar repwe tonong non nang nge ese kofich. Pwan oruan wewe. Pun non forien Kot kei meinisin, iwe aramas chok e ngenir ei plumbing. Ese wor ar chon nang. Iwe, ina pwata Jises era, ar ewe eisin ren ewe emon fefin epwe no nang. Nge men ninei. Men ninei epwe punueni, ina pwata Jises era, ouse weweiti Pukepin. Pun ir rese sinei pun chon nang ese wor ar plumbing. Ese wor. Pupunu. Ese wor, ese wor. Amen, amen. Amen. All right. Sipwene move on. Ngeni Genesis 9. Okay, iwe pwan iei ew me nein ekkewe kapas eis ika wokisin me non Paipen mei pwan wesewesen controversial. Ika pwan aweires. Aweires. Genesis sopun 9, wokisin 3. 3. Mut ngeni ewe kacheka upwe no ngeni. Genesis sopun 9 wokisin 3. Iei met ei wokisin a apasa. Era, ua ngenikemi ekkewe man meinisin mi manau pwe ochami. Usun ua fen ngenikemi uwan ekkewe ira pwe enemi. Aha. Amen. Iwe iei ei wokisin me sia kan anneani iwe sia nengeni met ei Kot era. Era nge meinisin ekkewe man. Ochoch feini chok. Ochei nechimi. Ese pwan chiwen wor ekketiwono meinisin. Kakaros. Snake. Nge ina, e fen erenikich pun mei, ifa. Paipen erenikich pun mei kefinanach, iwe nge en wokisin era pwe ese nifinifin. Ese nifinifin. Iwe epwe ifa usun ach weweiti en mettoch. Iwe, sipwe akkotona pun en e mak me non Genesis. Iwe, ifa, Genesis minen, ifa, noun Kot, an noun Kot aramas. Ir mi kefinitiw, ifa, mi kefinitiw ekkewe man repwe ochoch, ina e nom non Nifitikus 11. Iwe, ekkei ira meinisin, esap wewen pun ita ika forien chok Kot, iwe sipwene pwan attapa, sipwene pwan eni. Iwe si aweweta won ewe maruo. Iwe, en poison, sisap mongo, en poison ivy, sisap attapa. Iwe, ikkena met, ifa, e nom. Nge ita ika chok pwe re nom nein ira, iwe sipwene pwan eni ira meinisin. Apw. Esap ina. Si chok kefin. E affat, en iei ira, masouen Genesis, ewe fansoun noun Kot aramas ir mi chuen nom fengen, mi chuen unus en fon. Are epwe torir. Iwe, sipwe chechemeni pwe fon e kan chok usun ach me won fonuach kewe. Ese men makketiw, ese men makkei. E chok pas seni papa ngeni noun at, ngeni noun fefin. Iwe, ifa, re erenir pun ar ochoch man fituk, an annukun ina ra watiw. Ra makkeitiw non Nifitikus 11, nge ina met re ngengenir me mwan. Mei och ifa, nupwen sipwe anneani ei wokisin, nge mei och sipwe usun met ena ke mina ngenikich won, sipwe anneani seni ena, iwe sia pwan gather pwan ekkoch supporting verses me non Paipen. Mei pung pwe mei fat pwe seni puken Genesis sopun 1, Iwe Kot e chok ngeni Adam me Eve ira me foun ira. Nge kich weweiti pwe mi wor ekkewe ira esap pwan minen mongo. Ina. Nge met ei, ifa, i kapas ren, pun ita ururun pun Noa me chokkewe masouen Genesis. Ewer, ewer. Iwe, an Kot fon ngenir mi chuen fresh. Ewer. Pwan ekkewe annuk 10 mi pwan chuen fresh. Iwe sipwe, ifa, ika si chok sani annuk 10, iwe ina epwe pwata me non won storyn Moses. Sap Moses nge Joseph. Joseph iwe, an ewe, ifa, ita ewe, emon epwe punueni, punueni Potifar, ita otupu. Iwe nge a era ese mochen epwe tipis ngeni Kot. Iwe, mi fat ngenikich pun re ngenir, Kot e ngeni Adam, Adam e ngeni Set ekkewe annuk meinisin. Kapach fengen ekkan annuk ra makkeitiw non Nifitikus 11. Wewen, si tori Nifitikus 11, nge a mak. Iwe nge ika ese mwo mak. Mei pung, mei pung. Ina met ita ipwe. Mei fokkun och pun ika nge sipwe era nge ei wokisin, nge Kot a erenir nge ese nifinifin met oupwe ani sokkopaten mokutukut man iwe. Mei och sipwe closely examine-ini throughout the Bible. Pwe Kot esap ewe Kot mi ekkesiwin, mi sisiwin, mi sisiwin. Pwe Bible a era nge ese fen sisiwin. Kot ese sisiwin. Iwe, kich mi kuna non Leviticus 11. An Kot a eiteita ngeni ekkewe aramas, ekkewe chon Israel, ikifan ekkana sokkun mongo repwe mongo, me ikifan ekkana sokkun mongo resap mongo. But that's, you know, brother, that's the key there. Era fos, met Kot e consider pwe mongo fan iten ekkewe chon Israel, ika fan iten noun aramas. Pun esap mettoch meinisin nge pwe, nge consider-ini, ifa, an ewe fonou, Adam, nge erenir pwe ika esap mongo. Esap, wewen pwe ika ita, ifa, chon Chuuk chok ra era, mongo, pik pwan ewe, iwe, a ewe, esap ewe. Paipen era esap, pik esap ewe. Esap ewe. Iwe, Paipen ese era pwe katu esap ewe. Nge mi wor chon ochoch ket. Mi wor. Iwe, ita ipwe tipei ese wor, pwe ita ipwe era, iwe a fen och, pwe re sinei pwe katu esap mongo. A pwe me puk reo, mi wor ir rese mochen ochoch katu, nge mi wor ir mi ochoch, nge kich meinisin kich mi sinei pwe katu esap, esap mongo. Esap mongo. Iwe, kinisou pun ina met ei auchea me ikei, e fen och sipwe kuna me non met kunaien Kot, what God considers food. Nge pwan ienen pwan ei brother. Sia sinei pwe seni Adam me Eve tori mwirimwirir kewe, iwe, Kot e ngenir ira me foun ira, seed pun ener mongo. Mi pwan wor kewe me ekkoch ira esap pwan mongo. Nge iwe a feito ngeni Noa. Pun ei wokisin sia anneani iwe mi arapakan ika fen feito seni Noa. Genesis sopun 9. Iwe, ewe fansoun mwirin ewe noter. Mwirin ewe noter. 9 ngeni 3. Ewer. Non ewe fansoun a wesino ewe noter, Noa me an famini ra tou, iwe a mano kewe fetin ekkewe ira, iwe nusun ekkewe man re wau me nefon ewe waimw. Iwe kich sia kan ekieki nge, okay, iwe ina pwata me Kot a ngenir repwe ne ochoch man. Pun pokiten ese chiwen wor ira ika foun ira. Really, is that really why Kot e erenir nge repwe ne chok mongo ika repwe ne ochoch futuk ika man? Me ikei mi kan och sipwe step out of the picture, ika step outside of the box, Iwe sia sarokan nennengeni me nukun. Think outside of the box. Wewen met Kot ese tongeni an epwe forata ira non ewe fansoun. I believe so. Ngang mi nuku. Ika Kot e chok era nge fisita fruit, fisita ira. Non ewe fansoun mei chok fisita. Nge, 10 minich. 10 minich. Nge ien met Paipen e aiti ngenikich, ese ennet ika non puken met ewe era nge manauen aramas a chok fite we 120 ika met ewe. Iwe, pokiten netipen aramas a uren tipis chok. Iwe Kot a amochomocha manauen aramas. He shortened manauach aramas, pun ese mochen sipwe manauatam non tipis. Just imagine, ifa ewe iten ewe Hitler. E fet ika manauatam tori ikenai. Nge ua iei tipanon tipachemen non ekkei pekin politics me maun. Fen nununo tipachemenon. Iwe, ina popun me wewe Kot e fen, Kot a ngenikich aramas ach sipwene mongo, ifa, futuken man. Pun e mochen nge sisap chiwen manauatam non manauen tipis. Iwe nge pwan, ien pwan och reason. Esap tongeni iwe wewen ewe wokisin. Resap chok ochoch man ese nifinifin. Pun non en fansoun re keran chok tou me non ewe waimw. Iwe, non ewe waimw re anomu fisu pea ewe mi clean. Iwe eu chok pea ewe mi nimengau. Ika re era esap nifinifin, iwe re chok ereno. Ereno ekkewe mi nimengau me inet. Mei puke extinct already. Extinct. Iwe, ina pwata, ifa, ese pwan. Pun mi weweoch are pwe era ou ochoch ese nifinifin. Nge e kapas ngeni pwisin noun. Ir mi sinei menni man repwe ochei. Amen, amen. Iwe, rese pwan ekieki pwe o, sipwe mongo kokoros. Sipwe mongo nakich. Iwe ina. Ina. Ifa we, Petrus, Peter. Ewe chenikam pwe me ina. Iei sa mwetenon non ewe New Testament. Non ewe New Testament. Nupwen Peter a kuna ewe chenikam, iwe Peter a ereni Jises ika Kot nge, seni chok ai uputiw tori ikenai esap wor mettoch mi nimengau ua wano non inisi. Iwe nge met ewe Kot a ereni, esap fan iten ekkewe man nge aramas. Ina, ina. Fan aramas ewe. Ina wewen ewe vision, ewe tan. Nge literally, ika ma si use consider literal part, iwe Petrus mei pwisin reflect-ini usun an mamarita non manauan. Pun ese wor me nein ekkewe. Nge Petrus atei wesewesen prejudice ngenir ekkewe Gentiles. Ina, ese mochen mwo epwe kana ngeni, ina pwata iwe Kot a ereni pwe nei aramas kana esap man. Iwe, kopwe fetanno ren Cornelius ka no afanafana. A pwan nengeni an Paulus ewe a converted. Ina. Feito, feito, ei, met ewe ra feito nge ra kuna Petrus, nein ekkewe chon Gentile, iwe, ita iwe a ekis. A ekis weiti sefani nge Paul iwe a feito iwe a kapas ngeni. Ai, ai, ai. Amen, amen. Iwe a kan changei nge met epwe och ach sipwe pwan mena ena ewe wokisin. Eu usun. Ewer, maita pwata esap och. Okay, iwe en eu wokisin sipwe pwan anneani ngenikich, Genesis sopun 35 wokisin 18. Genesis sopun 35 wokisin 18. Pwan eu ekkei, ifa, wokisin mi weires. Ewer. Wokisin 18. O, iwe iei met a apasa. Era nge nupwen a arap ngeni an raen epwe mano, a eita ngeni ewe at Penoni. Nge saman ewe a eita ngeni Peniamin. Iwe, met wewen ekkei, Peniamin me Penoni? Wewen, ese, ifa, ese kon affat ika ifa usun an ei Penoni contradictini Peniamin. Nge en, en kapasen Hebrew me non Testament, ina ewe, ifa, ewe nefesh, ewe re aea ne translate ngeni soul. Ien non Genesis 2 ngeni 7, 2, 7. Sopun 2 wokisin 7. Iwe, fan 118 an Old Testament e translate era life. Iwe, ese naman wewen, ifa, wewen en Penoni, nge en, ifa, en soul. Ese kon nien weweitiei. Ese kon pwan affata ochu. Ese kon affata ochu. Nge e chok era, ese wor aramas e immortal. E manau foch. Pun Jises, Kot chok. Amen. Non 1 Timothy 1:17. Sotuni ne ritini ena 1 Timothy 1:17. E chok era, Kot chok i chok e, 17. Okay. Wokisin 17, era, ewe king mi nom tori feinfeino chok, ewe emon chok Kot, ewe esap tongeni mano, esap wor emon a tongeni kuna, sipwe meniniti o eningano tori feinfeino chok. Amen. Ewe esap mo tongeni kuna. Ina eu chok wokisin me non Paipen e poraus fan iten immortal soul. Iwe, ese wor pwe en immortal soul e belong to God. Amen. Nge en, ifa, ita wewen nge ngunun aramas, nge esap ngunun aramas pwe en ngasangas. Ngasangasen manau. En nefesh, ina. Iwe, ifa, a mo wes reniei. Kinisou chapur. Sipwene kapwan no fesen mo non ei fansoun, pokiten a kapwan tori nouch kunok. Kose mochen brother, kopwene kapwan asopwakichino. Ewer, Samach Kot won nang, sia tingor ngonuk. Kose mochen kopwe fifitikem, tumunukem nupwen am aipwe neno. Tumunu noum kan chon ekkeiseni. You are listening to KICH 630 AM, Agana, Guam. Pun repwe sinei epwe ifa usun ar repwe manaueni ei manau fan iten epwe chouno porausom. Iei ach tingor non itom Jises Kraist ach Samon. Amen.